Good afternoon. Dito kami ngayon sa Kaluwayan. Marabot. Okay. So, si Jerdon. Hello. His only son. Karon kami ng libre na room dahil kay Engineer Mario Pacori. Sito. Kuno ni. Pareho nira nga ni Inso, boy. Buhi pa. Oo, buhi, buhi pa. Ay, nagbayad pa gud yan, 60. 60 gud ini. Okay, liwat. Okay. O, yun kay pagtubo. Bagan walang muwang sa mundo. Yeah. Tikang man tong din. Tikang din, eh. Kay malimpyo man it Tikang din iya bukid. Ah, igin sab ka nga, eh. Ah, may tira gin. Nagmamahal sa'yo. Mangangaon kita. Grocery, kuan. It Kaluwayan. Ate, mangangaon na kami. Naawod la ako, waray ko makakuha han damo nga pagkaon. Amo na nakuha. Naawod pa kita, ha, naawod. Good morning. This is Sunday ngayon. Kagabi, hindi tayo naka-video kasi na ano tayo sa bagyo. Na-busy sa katitingin. Ngayon, breakfast na tayo dito sa Kaluwayan. Okay? So, good morning, good morning. Tsaka mamaya magkaroon tayo ng Bible fellowship. Okay. Kahuman hin breakfast, kada kita, nagkaroon tayo ng Bible study sa mga youth. Ngayon, nandito kami ngayon sa swimming pool. Kasama ko ngayon yung mga brothers in Christ. Okay. Kalagayan natin sa Marabut, Samar, Eastern Samar. Tungkol sa Bagyong Uwan. Mahangin na lang ngayon. Bagyo Uwan, di ba nauran? So, salamat, salamat rin tayo na hindi maulan ngayon sa may mga brothers. Kahit bagyo. Dito tulo mga kabataan. Mga sikat nga artista dinhi ha Pilipinas. Una, an aton interview hi Philip Salvador. Philip Salvador. Kay nga ni Philip Salvador. Adi nga naton ikaduha nga artista, hi Joel Torres. Okay. We are preparing to take off. Magfe-fellowship kami mamaya. Kaya na ini nga bersikulo, nga iya paghatag hin sugo, iya gini-exercise an iya pagigin king. Pagigin may-ada authority. Okay? Siya nanay, nagpasabot hiya ha iya disciples, "All authority in heaven and on earth has been given to him." Hiya na it may-ada kapot, hiya na it may-ada authority. Kumbaga, hiya na dida ha babaw han tuna, hiya na an chief, di ba? Commander in chief. Hiya it presidente. So, hiya na pagkasunod, nagsugo hiya. Pero nagpasabot anay hiya, hiya it king. Kay ano, para an sugo may-ada mabug-at. Di ba? May-ada, para an makarawat han sugo, masugot. Na ini nga sugo, tikang ha superior. Okay? Pares na la dida ha iyo trabaho. Nangangataw la kan Brother Mario. Iya tawo. Susugo niya. Ano, susugo pa ko ni foreman. Diri maaram yan, inot. Iya superior. Inot may-ada mabug-at nga sugo. Di ba? So, yana ha iyo mga workers, pag nakasabot it iyo trabahador nga may-ada kamo sugo, ngan tikang ha iyo, masugot gud ito. Kay ano, ito nga sugo kasi tikang ha nira agaron. So, ito nga sugo, may-ada hiya mabug-at. May value hiya, kabug-aton. Kay ano, kay tikang hiya ha may authority. Okay? So, amo gihap ito nga papakita ito nga Jesus Christ may-ada hiya authority. Okay? May kabug-aton ini nga sugo, may kabug-aton ini. Na ini nga sugo, kinahanglan naton buhaton. So, yana, makikita naton na an sugo ni Jesus Christ sa mga disipulo niya, ini nga 11 apostles, ginsugot liwat nira. Ya? Ngan ito nga word nga go, It karigso dito, diri la nga magta-travel la hira. An karigso dito nga go, it iya implication, it direksyon it aton kinabuhi didi ha babaw ha kalibutan, amo ini it direksyon. Nagahatag an Ginoo nga amo ini an purpose it iyo kinabuhi dinhi ha babaw ha kalibutan, kinabuhi niyo dinhi ha babaw han tuna. Amo ito karigso nga go. An go, nagpapasabot gihap ito han amo ini it iyo magiging lifestyle. Amo ini it iyo purpose. Okay? So, ano ba ito nga purpose? To make disciples and baptizing them. Okay? So, amo ito evangelism and discipleship. So, amo ito it iya ginahatag nga sugo ha mga Christian, na ini nga Christian, it ira direction, it ira kinabuhi, paghimo hin disciple, ngan pag-train ha ira, pagtutdo. Amo ini it aton purpose it aton kinabuhi dinhi ha babaw han tuna. Ngan praise God, nakikita ko nga ini nga sugo han Ginoo nabubuhat naton, which is na-align kita han purpose han aton kinabuhi. An aton Creator nagpapasabot ha aton, amo ini it akon purpose ha iyo, kay ano ko kamo ginhimo. Amo ini an ak purpose, kay ano ko kamo gintalwas. Purpose it aton life is to make disciples and teaching His disciples. Okay? Kun it aton kinabuhi, waray discipleship, waray evangelism, you're out of purpose han kuan, han Creator. Kun waray ka, diri align it imo purpose, it imo life, han purpose na ginhatag ha aton han Creator, you're not living in the truth. Di ba? Amo ito an truth na pagsiring niya nga go, amo ini it iyo magiging lifestyle. Amo ini it direksyon it iyo kinabuhi. Direksyon it iyo kinabuhi is to make disciples and baptizing them and teaching them. Amo ito it pagiging Christian, the mission hit Christians.